El ronquido por sí solo no es un problema que ponga en riesgo la vida de una persona, pero es quizás una señal muy importante para suponer que ese individuo puede padecer algún tipo de enfermedad que definitivamente sí puede ponerle un coto a su existencia. Por ello, nuestro invitado de consulta médica, el doctor Luis Morillo, neumonólogo, nos explicará qué se esconde detrás de los ronquidos. El ronquido, como tal, más que ser el punto álgido acá, sería la combinación de varios síntomas en el paciente. Los tres principales síntomas que nosotros podemos evaluar en un paciente son, por una parte, el ronquido, pero por la otra parte, que alguno de las personas que habitan con este roncador presencien algún evento de ausencia o disminución de la respiración, que es lo que se comenta como te has quedado sin respirar durante la noche. Y por último, ¿qué es lo que pasa el día después? Ese grado de somnolencia, ese grado de adormecimiento que uno siente de manera excesiva durante el día y que limita en cierta forma las actividades diarias de un ser humano. Quizás el ronquido es una de las cosas, uno de los eventos del cual el paciente se da cuenta y en muchas ocasiones se avergüenza y que los familiares reflejan. Pero él por sí solo no constituye, ¿verdad?, un síntoma pivote suficiente para sospechar la enfermedad. Esto debe estar acompañado de otras cosas. Lastimosamente, hay terapias alternativas que no han sido contundentes y no tenemos una evidencia en literatura suficiente como para garantizar o para sugerir su uso. Principalmente los dispositivos de avance mandibular. Estos dispositivos ODAM son piezas bucales que se colocan para alterar en cierta forma la anatomía de la mandíbula y buscar con eso una disminución del ronquido. Lastimosamente estos dispositivos de avance mandibular carecen de estudios suficientemente impactantes para su recomendación, además de que son dolorosos en la población y podrían ser una alternativa en el caso en que los dispositivos, los ventiladores de presión positiva en la vía aérea, que es el tratamiento indicado para la enfermedad, pues no den resultados. No todos los pacientes se pueden adaptar a un CPAP. Y por otro lado, las cirugías, la uvulopalatoplastia, que es una cirugía practicada anteriormente en donde se reducía o más bien se ampliaba lo que era el canal en la vía aérea superior a través de la cirugía de la úvula y parte del paladar, pues a la larga no dieron una evidencia suficiente para seguirlas recomendando con un índice no despreciable de complicaciones en el postoperatorio y luego tampoco resolvían el problema del paciente.